Hello bala peninga semua Panggau Libau Channel, Panggau Libau TV begulai betemu baru kita ninga Tan Sri Tun Raja kuchah-kuchah bejaku ke kitai au. Anang leju kita au ninga Tan Sri Tun Raja kuchah-kuchah bejaku enda becherita betusi ke ati diri nusi reti mimpi, reti itu, reti jayau baka nya au anang irau. Kitai semampai bisi utai belama bisi video baru bisi topik baru deka dikunsi. Ke Tan Sri Tuan Raja. Awak ke kita ulih belajar, ulih nemu reti nama-nama ti kena temu ari channel YouTube Panggau Libau TV. Nya malai ku madah tadi, enti bedau subscribe, subscribe laban ti kita udah subscribe channel Panggau Libau TV, enti Tan Sri Tuan Raja udah ngepost siti video, iya deka datai tama ke telipon nuan kia madah ke diri bisi video baru. Kenya nya tadi au. Sekali tu. Aku deka bekunsi enggau kita semua nama reti ti kitai betemu enggau apai ngindai ke udah mati. Satu, tu legi di uhh mina bisi tiga iti reti da nya ke bukai nya aku deka nerangka reti enti kita betemu enggau antu ba dalam mimpi. Hahaha. Dinga manah-manah. Belajar kitai anang ngagai belajar sama ngambi penemu ke manah baka tu free baka tu ngaika kita bela lusa tinduk bulih mimpi baka tu ngaika anak kita bini kita laki kita tinduk bulih mimpi ke tu nanya pangan diri enda nemu reti anang irau channel Panggau Libau TV alai endur kitai belajar okay. Satu mimpi nuan meda Apai tauka indai nuan iya ke udah mati enda ngira lah tauka niang apai nuan udah nadai indai nuan agi idup tauka niang indai nuan udah nadai apai agi idup asal nuan meda sapa entara seduai iya datai dalam mimpi au seduai iya mai mua gaga ngagai nuan. Seduai iya dipeda antara dua iya chunto lah niang indai deh nadai enda okay. Indai nuan datai la mimpi nuan tak gaga tuchu manah mua iya beresi mua iya. Nama reti iya? Reti iya baka tu. Seduai iya ba dunya sebayan din enda tusah. Senang dua iya au nuan mega deka bulih rezeki kena disangka-sangka nuan enti nuan bisi bulih mimpi baka tu. Bah, Tan Sri Tun Raja baka ni enti mua apai niang apai niang indai sinu enda gaga deh. Aaa enti mua apai tauka indai kitai datai dalam mimpi nyu sinu nyabak reti nya tadi seduai iya minta di sembayang minta di baka kita ke megai pengarap lama nya intu enggau piring baka nya tau besampi dalam ati besampi ngicha ka apai indai. Meruan lantang belama enda tusah ba dunya sebayan. Nombor dua, nuan mimpi meda apai tauka indai nuan datai dalam mimpi nuan. Au datai nadai mua sinu, nadai mua gaga tang tak datai ke dalam mimpi ngelawa nuan. Nuan lalu tedani. Nama reti nya tadi? Reti iya nuan deka gerai ari sakit. Biasa iya enti nuan ke bulih mimpi baka tu, aku ulih pechaya nuan maya nya benung ngembuan sakit ke pedis amai deka gerai, sakit kelalu lama tang tiba-tiba tadi nuan enda mukai-mukai tang enda mukai-mukai malam nya nuan tau bemimpi meda apai tauka indai nuan datai ngelawa nuan. Anang irau enda lama da agi nuan deka gerai ari penyakit ke benung nuntung tubuh nuan diatu. Tiga, mimpi meda indai nuan. Datai ngelawa kitai gaga au. Gaga menya tadi ketawa lalu gaga ke nuan sinu siru ke nuan tadi reti nya tadi nuan deka bebas tauka nuan deka gaga enggau kegembiraan pengudah nuan kelalu bala tusah ati. Chunto nuan sarak enggau laki nuan tusah amai ati nuan uhh nuan bulih mimpi baka nya enda lama da agi bisi utai ke ulih ngenyenangka ati nuan. Nya ok aku ngambi chunto mimit nyau ambi kita nemu. Ok kitai ngalih ngagai antu. Kala bulih mimpi antu kita wai ija antu nya. Mimpi antu ba nya tadi wai mimpi nama mimpi orang ke udah mati. Mimpi betemu enggau antu bechurak chelum. Reti nya tadi kita sekeluarga tauka kaban belayan semak deka mati tauka sakit. Nya reti nya tadi au laban iya dulu iya datai madah ke nuan dalam mimpi tergantung agi nuan. Nuan nemu kena reti mimpi ke padah ke nya. Nya. Lima, mimpi meda antu bechurak warna burak. Reti nya tadi nuan deka bulih berita ke manah amai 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 kena disangka nuan. Enam, mimpi betegu enggau antu. Eii kala kita mimpi betegu enggau antu ai. Nama reti enti mimpi betegu enggau antu? Pengidup nuan kelalu mayuh masalah. Au bedau tembu salah siti tu datai ga masalah baru. Bedau tembu penyalah siti tu datai ga masalah baru. Ke nya reti nya tadi. Jimat-jimat lebuh maya ngereja pengawa ngaika nyu nyadi masalah. Tujuh, mimpi meda diri empu nyadi antu. Nah. Au nuan lah mimpi tang meda nuan empu nyadi antu nama reti deh reti nya tadi nuan kurang kepercayaan diri ba dalam pengidup nuan ba nama nama ti dikereja nuan. Lapan mimpi meda diri empu digagai antu. Gagai antu tang enda ulih ulih. Reti nya tadi nuan enda lama da agi deka lari ari siti masalah ke digaga nuan empu. Nuan ti ngaga masalah nya nuan ti lari ari masalah nya ngujungka nuan malu. Semilan, mimpi meda antu ari jauh. Nuan bisi meda antu tang ari jauh din. Reti nya nuan deka lenyau. Sesuatu, kereja tauka pangan kenyau nama-nama utai ke sayau nuan deka lenyau enda lama da agi. Ke nya. Ok. Semilan iti reti mimpi nya tadi udah dikunsi ke Tan Sri Tuan Raja enggau kita semua. Ambi semua reti tu belajar kena ungkup diri empu au ambi kita nemu pila lusa nama reti enti kita bisi bulih mimpi baka nya. Nah. Ok. Um ba video ti deka datai. Tan Sri Tun Raja deka bekunsi enggau kita semua nama reti tubuh kitai tu kena tinggang tichak. Nya au. Kala kita bulih mimpi tubuh kita kena tinggang tichak, kena bepala, kena be Pah kena bejari ba burit ba belakang benung digali ba kaki bisi reti mega magang nya wai. Ba nama reti iya ba video ke baru aku bekunsi enggau kita. Stay tune enggau channel Pangau Libau TV. Ok terima kasih semua nya aja ari aku nya bejari Pangau Libau bejam pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Siga semat selalu. Bye bye.